Бабларун, эфирге күнтен күн бери үлетин сағалыр студияға Татьяна Филиппова. Час устата ағынырар неделяға республикаға болбуд белет уэнері сихили ұртан кепсеқ бет. Ойуру тоғасалыр уотел бен регионнағық саллағы бұғы майгы режима үләға кербіте. Бахары умроруға күйі онны сирестібені әлбеттілер. Бейеқа көмігі атын регионнартын әмекәлілер. Ол күдік Бурятия, онны Приволской областын жоннар календар бахарға күттен әрелдер. Долгутулах аппеттях кем болары тирен келле неделеттен ордук күн қалла. Ақсыз Азия оларын ұйтарға, бұланғы кирбит үле төхі сітті. Россияға оларғы хам үлхан тірәхім болар бұйылғы. Өлбіқ тазды дөйтен қамандылар келелдер олен аппеттіне солдақ олақан. Әдер ғыл олығын ұйынғыта тұпсар, жейіні оту атығылағарға тұттарға сударысыванай программа көмеліғір. Муниципальное образование учёб которых тахтар он на то нети ол детлахаллергар ветер туталлергар разница цены выплата разница там телюрках тах полах тахтар ден. У салдан дубсинугар космос он на авиации тумеле улеле бите уянга рабола эргой дахублю юнен нехиле кхыган истылар. Септах эй дахублю бирер колор манна колор самолет детка самолет бар вертолет детка вертолет бар ракета детка ракета бар. Амма ытык туынатыгар айыр тыллақтар талбаталанын ақтар мұстуықтыра. Олонға ұғыға, муына чараңа ытык сірге болуға. Россия президенті көгілер национальный проекттарға сақасыры көқтөқтік күттіқтағын қачиын ден Илдар Қанайсен Николаев республика бірбытылыстыватыгар сұрдақтаты. Аға бағылық сетерилях блас органын үлетін түмігінен сыллата ұтылар мұняққа күтінна. Кені балағын еттен сағланар тосқолары үләға сөп түбәхінерері әтті. Санатар боллаққа президент джекерген Россия үтчата ұғын көхті ғылоқ, кадыр и экономика данных ден национальный проекттар олоққа керекті әқтерін білдір біде. Итіні сәрге Илдарқан нәхіленелек пуыннар мастер бұланларын оңыру сағланықтағын ихтінерді далағына құләне инфраструктура для жизни и эффективная транспортная система ден национальный тосқолларға олығыран тобылуқтыра. Онан ты сәргер олық жақ тұпсарғар улахан болғымта ұрылуға. Білген кин корат онна нерінгіріға мастер бұланға үлелеліллер. Оны тәне тіксі найба агломерациятын сайдытын тұрымнулар. Бұ бұлан артика төлбәтін тирек пуынын бұғытынан сайынарыға. Социальный газ тағынға саға сірі 10 бастың регион кәккетігер кейді. Бұтығынан саға Транснефтегаз генеральный директоры народ депутата Алексей Колодезников иғдіндерді. Икітігінші сүрбек кесілттаны нәхленелек пунларға көк төліні келдерігі газ тейбәтін туараты, онна социальный газ тағын келім программа үлетін сағылабыта. Онын Илдар Қанжағылынан республика бюджетіттен сыллата саңа газ сетементардарға үбі көрелілер. Бұлырынғы бұланына құләне намылу ғығар, онына жокускай ғайып бұттыра. Онын көжісті құләті мүгінен саға сірі ұғы келінге бастың көрдірілек. Ұғы келін оқырғар түхінші терген федеральный барылытынен республикаға үлі сағыланына. Манна сүйістен тақсы мүліон тұйырылан, оң төт тергені оңыролыр. Сихили бұтығынан келер материалға. Марфа Красильникова Кальвица улысатын сәтті дроп бір нөмірді ақ жетігер сүйтбәтші сыл олырыр. Ол тұқары жетін еннігер олақан техника тұған күгін абдын тұту материала тағылы бұтын өйді өбет. Батшы тұрымбыт бірге де қарағы байын көтімәқтемәккем санатын ұғыран оңыру дейін әренер күйдер. Қымбын дене манна әрде үшей бәтік оңыр бұттара, өр сұлтыран кертей біте. Күрекі маннық ол борда ғаты, ол ең маннық проходной двор күрдігі әті. Бұл күтігі тұртуары шейді оңыр оқанады. Кәлвітсі ұлысатығар кәккеліе тұрар 2 жиет тергенін основы тірілді саңардырға ұлсы бұд. Күлгі сайын егер сәнелі әқті қамсынан балағын егер бітер еқті әқтір. Строй материалдар бұттан пақа бар жүрдір бұткелін тұралылар. Мұнна тротуардар бар бұлықтақтыр, бетонный площадқа күтілуқтақ, олыр дөрі резиновый крошканан мастер файберінан пасилайшы слойдақ болар. Оның параллельні білген Кирова 7.3, 7.4
эми үле бара турар, демонтаж бүттеме. Элбах квартиралах жилер келгелерин Угрин округун олорчу хабар федеральный тосколунан саңардалар, үле бастыгы олуга үсыллагыта урулан республикага 115 терген уларыйды. Бу аксаңы быйыл 14 эбиллектеяк мантын биэ жекускайга. Тергени оруга ымыйттан сагалан 12 кейла бригеде үлелі сылдар, манна 2000 квадратный метриеннак асфальт кутуақтақтар, она 405-дан тақса квадратный метриеннак тротуар солу тергетяқтақтар. Оны тағынан телгеге қабайыр қаба ортатығыр 2 блағы тұтылуыған. Бейрі қашылық сырылыр сүрдеқ болағынан оғай мақсаңата чүгдарығыған. 2 блағыға желоқ тоқтыры волейбол, баскетбол мәчіктерін күті тоқтырым, олейін 559 квадратный метрі еннеқ искусственный қону телгетілігіған. Детская площадка, парковка товар болар, онна ограждение та. Асфальт бит 5 сантиметр болар бұйыл. Білеген жекузгей куараты тағынан уыстарға кытары тәлгейлері тұпсаран әрелер. Ол түмігер жансерге жерін тағығыр, астына сылджар сыньянар болуқтақтыр. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, жекузгей. 2030 сылғы дері әлбәқ оғылағы статуғын ұлбыт жекергеттер. 2031 сыл отығы егер дері ипотеканы төліғірге 405 сыл кубайы туғаныықтарын сөп. Маннық исқоғын оқсы қоңына президент Владимир Путин илебаттады. Санаттаққа бұл программа бұйылғынан түміктен еқтәғі оларын аны сәтті сылуған берді. Оның бюджетке әбей орысқуот 30 сылғы дері 604 миллиарды қоғырды. Манайқа бұл әлбәқ оғылы оқтырға көрілдер өйебілі кейі олар бат сирин атылағырға туғанар көңілімәт ден ехтенерігі ғаллар. Әдер ғаллар олығың осталылығығар, де от атылағыларғар сударысыны программы өлелер. Ол тосқолынан бір кемнәқ субсидия ананар. Бұтығынан сегілі туту министрі Виктор Романов бұхарын берді. Дәрігілері ұларысығын қатшыр пат программа ұтынан бұйыл 509 миллион көрілден тұрар, онтан 156 миллионы федеральны бюджеттен көлер, 305 миллион тұқтан муниципальны образованиялар, федеральны бюджеті күттілі 105 миллион метр, 105 миллион республиканский бюджет пысы финансирование ұталырыр. 333 үл бұланынар, социальный выплатаға, ол социальный выплаталарын жет лағаларығар, жет ұттараларығар, ипотекаларын сабаларығар, әбетер ипотекалалары первоначальный взнос бұғытынан тұттықтырын сөп. Әдер ғылар бұланы 35 астарғадылы болуқтақтыр, муниципальный образование учек көтіруқтақтыр, оннаттан әте ол жет лағаларығар, әбетер туталларыгар разин социальный выплата разин сатын төлөр кыктак болуктактар ден. Элбек са финансирование натан биеха муниципальный образованиялар эти Жекузский курат, Мирный района, Ленский районы көрөлдөр. Хоту Артишский район натан көрдөхө уланы Анабыр онна Оленёк районнары көрөлдөр. Онтон үксүн эти атын Артишский районна бүт биле бюджеттери тух ырхан буланнар кендер. Кроғосы финансирование көрілдір. Федеральный бюджет, оның регионалный бюджет муниципальный район төхесі финансирование көрбітінен тұрылдар. Социальный выплаты ұпылағына расчетінен бұғарылдар. Расчеті ұлағына бұл жекерген қас кейлігіттен ақсылдар. Онына норматив бар квадратный метр етер. Қолығыра 2 оллақтарына 33 квадрат. Оны ұлағына муниципалитет бігергетпет квадратный метр ғына тігір түгілленен расчетіне стоимастақан. Ол 10 тон, 30-тан 35 бірігіне әділі социальны выплаты көрілдер. Ити холора жене атлахар боллағына кіне жене атлахар договорын регистрациялан ағаллағына ити хачаты ғытшетер барар. Онтан жене тұптарар боллағына ити договор баттығықта ғачығына ол қатчыны тұққа біле подрядын организация көрілдір, жетін тұтарғар. Әбетер ити ипотекаға первоначальный взнос күдді келдірер боллағына, әбетер уже ұлбыт ипотекатын хорғын савар боллағына банктан подтверждающий документтер алан ол шөкі ғыталар. Онын ити қатчы хөпкі тұттылдарыр, хөпті контрол ғыталар. Иннегетин баланы ти федеральны министерстві нүгітті туту, оны жықха министерстві түнгітті үліні ғытавыд. Холовыра беге ол са финансированияны көрімміт әлбә қатчыны ғыларғына. Август үйгі бұ тұқ отбор болар.
оланна улана беге муниципальное образование такашетэммит софинансирование тен техкалларны албага дөрөхөген антон биле распределение кенеттен хим бир биле кытчыр кратык федеральный бюджет регионнарга бертеттик биттерге олехим булана биле заявочный компания кемер булана үддүк софинансирование көдөрөммит соответственно албаг федеральный бюджет улан барамыт олонтон атчаттактарына уже биле софинансирование бутун ариятын халларга итэ кайып булады муниципальное образование оланны күддүк тох районнарга та өйдөтөрүлөнү ютаммыт оңоруктаппыт бул үлбө бес алга келе. Мене хангала сулугун майя селенетигер майнскай улуса суулгар аспал ураллар. Саңардар үлэгэ мене хангаластағы автомобильный суулар бедеретттэх тэрилтэ ылсыбыта. Кинилер тымны ресайлинг нематынан үлэлиллер. Олтухунан келер материалга. Олохтар жалта сол пондаттан үбилэхин көрдөрөн бесайын бехис күнөттен Майнскай улуса солун өрөмөнүр үлөтө гыдылдар. Күн бүгүн опсая агы 100 метр гуннаг сол өрөмөнүн төмүктүр түмөгөр аспал урутун үлөтүгөр кирдилер. Республика дорожного фонда тегер заявка лагмы тагас сол бутугар заявка гидлер бипи министерство транспорта он тукпу билген күн бүгүн быйылгы жылга бир сол бу кин улуса Майнскай улуса ахан турар агы 100 метр эле бу калбы сетте улуса бутугар эми бий халкы заявкаларга биги беленмит сол өрөмөнүгөр олуктоо бедиретчик мени ханыстагы автомобильный суоллар хачыктамы деп бетнестеак терилтегытар сол өрөмөнүгөр уанча кериңе араас специалисттер итенне сетте тустаах техника үлөлир сол сүрүн уратытынан тымны ресайлинг нематынан оңхуллар ол эбетер анал техника урукка спаалы бытарытан ураты составтаах семени кутан угун үйелаак сол болотнатын оңорун тахарар маяга бул бастыгы тох болор холодный ресайклинг ден эргес фалигытта цементи букебут бытардан баран отчоуна онук бетик таанак материал болон такар олуну основания дуганабыт он эрден хаң асфаль бир слов амма холор урахжабыт мая бесте акырдыр бардан нигинен оохуллажар онтон үчөй бетик турар бол бии холобор экинчи хүрбө калганнык 19-тан хүрбө дөрдүскө лоңорупут ол бол үчөйдүк турар бачаңырлы түөт сылууга хамсаабата кулуха бедиретчик бес айын 15 күнүгөр дери суол өрөмөнүн үлөтин түмүктүр буланнаах Гүлнара Мосова мен ханлас мая Горнайга республика тырбыт 4 саңа автобуха бүкүнлерге нэхилектеринен айынныр кайыскатын белемнер. Газель Ситиден маркалағы 2 кыр автобус бірджігестек нэхилегіні хинен сүйрюға, өрек жылын бүтүйте тоқтобулларын учоттур сырыны оңырбыттыра. Онтон улахан автобустары нэхилег 2 ардыларынан пассажирдары тағыны атыржа қайыттан сағылықтыра. Сыната барылан мөхөк бейін солкубайттан 6 мөхөк қадері болуға. Көлелер лицензияны ылан аяңы турнарға белемнер. Нәхелектерге бүгін нәрге автобустар бұд таққа ғырттылар, ол күрді хәтті нәхелекке ғырттылар. Ол нәхелектерге таққан айының біреметін тоқты болуын, онына гараждарын көрділер. Онына тон өсікке нәхелекке таққара қалды. Ол келіне дейлі абарықтыра, онына бұ өріқ жылы бүтейтігер тағарын біреве кіләп біт. Автобустар бұд барда лицензияға кейділер, перевозға кейінігер, тоқ бар документі бар тама ғылынна, оныттан ұжы хүрерге білімнерден әте біт. Кылғас тоқты бұл кенне бері салғытын көрерін. Бұчасқа хеге неделі түмігін тахарар күнден күн берейіні көрегіт. Азия оғыларын роттар икардыларынағы күректіхи болара неделеттен әрі ордыккем қалыла, төхінен чугаха нехерда тәриәтчілер республикалық тоқтыры бары долгуя бұд. Әйені спорды өрі тұтар бірағынек, аң бастықытын 1996 сыллаққа олимпийскай ойнулар тәрелі біте сүйіз сылығар бол бұда. Бұйыл ақсыз төгілін үрдік тағымға ұйтары білімнені сөпсілгені үгеннен тұрар. Күректехи тула Сахар Республикетін физическай культураға онда спортке министерін бастықы сол биятчы Александр Бугаев үкітті кепсет ебітін көрін. Александр Николаевич, өтекінінен. Өтекінен. Жаптан саамай долгүйе күйтер кетехер тәрәхіммет азия олары табысы бұ кәлі болары. Онна жа білімнен ебіт қайдағы. Тумблигин улох Азия улор горбелемени тон уже начал это хотам бы финишная прямая хала где вот то улох битая кинер хала белемени ветер бюнгу кинг тон
объектор бит осе 16 спорт объектор итылдыга. Тон осы күрәкте итылдыр объектор. Ол егер кулар Комсомольская площадь эме бар. Билин тон ремонт үлеләре бүтән торалар. Оныттан алох 1-2 объект бу тас үлете бу благоустройство үлете халын турар. Оныттан исле ремонтлар барта бүтәннәр. Оны таһанан бу күрәк сүрбет үт спорт көрәгенә ахмет. Сүрбет үт спорт көрәгенә тохпар оборудование, инвентарь, күрәктегетер инвентарь дигән барта каленнер билген анал бөлөк эти оборудованияларны монтаһан бу 15 елдан саклап үтә. Оны үләләр бара торалар. Оныттан эти эпидемкүлдек булса 16 биек, олар истергер бу 12 елга без 12 елга Россия күнегер Хайсарга эти Ильминский улсага ханга функциональный спорт залы тәкидде. Ол онны кыргыттарга волейбол күрәктәге улсага залга булдыга. Оныттан баскетбол көрүнгө онны үнкү брейк-данс дисциплината Комсомольская площадька булдыга. Оны таһанан ыты эти национальный гимназияга ЕГНГ-га. Оныттан тохпартан спортивный объекттер бүтүгәр, Бүсүрканский спортивный объекттерге, оны Кора спортивный объекттерге. Объекттардан курактыгыны көрсөргөттөн практически бөлүмдөр дене технады. Жана бул жактан калы жок. Кемигер бар таң алган. Атан жак куттал суук болуу тугар деп качы кайдагы керүүлөрү эдеген кеп сери. Онда ти улухан болгомту урулдар. Силовой структуралардан. Бу утен этих мен барыбын бу Россияга бу оолорго хамы улухан терехим болор. Быйылгы. Өлбөк таздой дутан командалар келелдер. Олене петне солдох улухан. Билген тан эти тончылдыгына антитеррористическая безопасность атызы. Он бар утары. Оборудониялар, эби оборудония, ыламыт, казбирди объекттарга оқылар. Бу кейсерейін билер камералар, локатордар болдын, рентгеннар болдын, некудуктен. Оборудония барта келен уже тон установкаланан. Казбиди курактыгы тылдар объекттергер билден турар. Онытан түхер, тон ахырдыгыргер нектан безопасны сөттінен эмейтік үстәк үлі барды, тону барадағыны турар. Тон беге аңнюттен, этенге ахидентын барадын. Атан же, сақа херін чейін көміскүр командалар бұд оқырды конғыстағы хыртақтары де. Аны тен тұссан ағар біленнені қайдағы, күспетін оқпынынан қайдақ сонылы күні? Тәтекі жүк, бейі күректігі бұл үтір қайтыры болыр, бұл болырын бұл үтінен үкі қамадыны тұрары бұд. Бастығы қаманда бұд 204-5 әдір спортсмендерден оғылырдан тұрар. 200 қаманда арығы ағаяқ, сүйсірбе 5 ақсанынақ. Онына бұл игровой көріңдер, волейбол, баскетбол, футбол күрді көріңдер құлықтар. Тен білген бұл бүтігік тегек этап сбордар бара тұралылар. Тон осайынан бұл оғылыр бұд бәлемнері, тон білген подводкалары, тон сүрбеті өт көріңге. Білін өте тренердер өлілдері болдаға де. Оныттан спортивный психологтар мен өлілі әтілер. Бұл қолыра мастер рестлингі, мастер дүйтігер, қапсағайдан тұстуға қапсағайға да. Оныттан үйдің болысты өлбе құрындары бар. Қолыра дзюдо бар, самба бар, көңіл тұсту бар. Оныттанан Грек-Римский көріңіме бастығыдың келбіті ұрқуанынларға қоғаты. Оны тәнеттіне қолыры көріңдерге әріне бет. Оны тәне тәпшеке атлетикаға тән бейі қолыр бұты әметтен үшінді күтті ашылар, әметтен медалдар кәлі ашылар, оны тән бейі тән сақа серінен тұмынан білім тұлғанды ғаңар бап бұт, тән сәмі әркеті әбет, тән қолыр бұт бөлімдері үшуге дене теханада, оны тән бұй бәйбет түрет көрімет атақ ғанюта, әмет бұ тәпшеке атлетика программатын ғенен керен, тұспа дисциплина күлдік атақ ғанюта бар болуға. Тон хақмат бар, оны саңа көрің го, интеллектуальны көрің бар. Оны тәті бейі құлық саңа көрің болыр. Оның пака тұмандық прогноз сабағалыған әтір ұстық болу. Тоғы етірген бұл Азия еген дұлдырақтан түрекі күстәк болуындар бұл. Кенір көріңдер бұл әті құлыр әті кәсікіта Япония деуі күрдік дұлдырақ көріңдер бұл дағы деп. Тонна оқсаға, мен бұл ұтыға, бұл жынан ұтыға
Бастыга хаманда кахан келиягай, ондатон кинлери тюхери ахары ахаты вапрохами тон сытык турдаги, билемени барбетаратта. Тох, тон осы те эпидем кудык сүрбе алта тазды дютен календар. Ондата ханан сүрбе хэтты зы дютен Россия. Россияттан бес регион кытыға, олар истерегер бей икки хаманда бут. Бастыга хаманда бу бес сыйын хүрбе бир чилаты ружа келелдар, Сирия хаманда да. Это он на бу сюрбекистен, типа основной поток сюрбетует, без ин сюрбетует, сюрбебес кунерло, там джекуска бит, оинская атна джекуска бит, аэропорт это нуло, оргелера рвало, нуло, кас практически три избрата, бу командалары агалыга, бу агаяхонукта это без ин унис кунигер, ущенье кудык тестовый мир, то гитту тарианы ту, бу аэропорта хайдах оглоро, бу волонтер дарнан, спортсмен дарнан, культура оглорин тухана бу реально Хамулятори рейстеры көрістіпет, ГАИ сапрождения лақ көрістен, автобустарынан уже те баран... Нардаталар. Түхер хеддерге түхерен еген. Алты онсыз корпуска түхектара, онына спортсмендарта білінгерді бұ СВФУ федеральный университет ремонын барта бітерен аттан. Бірген бұ бастыға қаманына түхебе беріс чейлая көрсектара. Нағарада шағар керекқа. Еп, ахаджа түхе комплект метеалі онен оғай, онына бұ өйдевіндік бәліқтарды ғынан. Усе 239 комплект медаль анинур. Йде халбах. Наградной атрибутика тан барта бигергенен бу аспет неделяга Санкт-Петербурга биле экономический форум болбута. Олонна презентация болбута. Олонна медаль бит тан эми туспа теми конкурс ыталдан бигергенен тан тох тан бейбит турит тох потом им барта учо тан нади вот та оно тан оно та ханан бейти анюлар бут тох травалар де символлара ну чело така то моментионак он нати магатой бли кайлах ки медаль та ханан анук эмити хнас анюр эти анюут анюут символларн туттарихтара Антон, көріңгі тұх цветочен награждение болар, әті 16-та спорт көріңдергер, онына күн ақсын кеғе әтті частан Комсомольская площадь көте осын тұх тен болар. Культура парка таден, аттаныға. Бұ 11 күн ұстата, ауыны боларын ұстата кемін айынны әтті медалінен награждение болар. Кеғе онына дек тұх парк қайылақтар, онына призердер мұстандарын награждение. Онына ол награждение кәнеттен дөнна тұх концерттер ем болықтыры. Он на тебя раз был би, а кого стрин эстрадатын сулустыра, он Россия дағаны эстрадатын сулустыра календар, күн ақсынны культурны тарихынныр болуқтыра. Хэп, онтан же, билеттері аты лағын білген қайдақ бара тұрары, онна бұл қаз бидді күріқті хайы, онтан спорт комплекс аттығар хембер атланары болу олаға де? Та бүгінгі күнге арылын етер болуқа, тон бұл ағуғантан таққа барығын жоңымны атланына. Оны тағыт бағар бүйінгі білбе жондар бағар болдықтарына тұқ білген аты тұқ электрон лабораторар. Бәка, өттен любой тұқа Яндекс болдың, Google болдың, Детязи, екі тұқын сүйірбететтен тақын араздағар, Якутс сүйірбететтен сайт бар, оны екені ол оны тұқ бар информация, оны олан атын емей бұл күпейт билеттен емей тұқ тақ бұл сылқалақ, оның кейден тұқ күрі ағайық мүйтелі банковский счет күнен қаяң та процедура барынын билетін атлай қойынсап. Хабылды кені ары яғаяқ, онтан білейін пака жон арылыны көрер бұғыла. Онтан химбертан атыға барата бар яға. Оны тағынан болуғана тоғы әте әпенің үді көрақты хелерге билеттер атланын яқтыры. Онтан билет сынатын әйтір болуғана үс аңартығыншатын, кенартығынша қадылы. Зависимости от трибуны тұттан. Арға трибуна парка дек өттен сынанта үрдік. Онтан бұл Илина түттен, Лермонтолс түттен сынанта нарын тәпчеке.
курактиелерге болгону бу предварительный квалификационный курактиелерге бирмеек, онтон бу полуфинал финалге кимеек болуга. Онтон бу тутатына бу касаттан ылдар болгону ми осы Казахстаны практически курактии болар сирин ай каслар бар булуктара. Онно тох бу тарахин курактии үс күнүнүн он өлөлүктөрү. Онно уже волонтёрдар, оператор бар болан, онно арадан тутатына укачыга да болдун, банкска карточка да болдун билеттери атылдыктары. Оно танта биякаттан эсе бу льготный категория деген бар. Олар босқо кирехтере, дорогилар качыктагы жандар, бу анал байыны прессия кытылактары, онотон бу бири битиренлери, оларга бу үле министерствотон бияты туспакка мыйылар, антикиндер анын жеркин хаҗалдар. Он не имел никто спокойного было. Он это не имел волонтер дарбит, не имел кирилдер, кирилл роктора. Он то на галдуга там спортсмен дарбит, не имел тут спаллар, а имел анал трибуну он робот. Паратан кирилл баранар там баран имел но алрадар был дади. Сюрин бахсу санью болар сирен там кайтер было бит, сюрин териачилер было бит. Он то там анью бит, этенге ахедин там реневит. Он это был хаховистый локтактор, барларен, тюгенен тухнан был Калин, Елджитан, Олдор Гутур, Елджин, Олдор Бут, это не Крахтехлергер, Бауэр Хейн, Бек Юхуту Калин. Джейкоб, это не Химахтанабун, он на Чахчадане Улхан Султалах, Бедюнг Терехен, Юрдиктахмна, Ахаргер Барабт. Кто? Салгы кылгас токто бул, ол кенде бирибит үйүс чагыр керек бит. Республика сонунун Түмен кепсир сырдатар берини салгы көрөргө ыңырабыт. Этин куранак маскет үйөн, оны күнүстери түндөрү тыл токтообакка ийирен, оны теңе Джон Жалагайыттан сылтан күү хойур барксан умайан курунтыга кубулуер. Россияга үгүстерге уоткытыстан 90 гектар тыыны тайганы сир. Неделе ортото оюр баарнак сана 57 тийбите. Колобур Забайкале облагар 4300 такси гектардаг сири уокка булжаттылар. Иннегинан Россия 4 субъегар Забайкалияга Амурга, Бурятия, Баргузин оройонугар. Онна сака сиригер ыксаллаг быхымай гыбалыгынята олоктонду. Сасыр да ақсыны бігеге канал бұтыгар ойыр отының мұллары тұхынан тұханнақ үләхеттер бұхарын кепсілілер. Оны ұрытан көрдеққы күн ақсын ортатынан 5-6 оты ұмыллар алылар. Оны тәне атын сергеме етіндік ақсанақ бұхар көжер. Иннегінан бұны келіға ойыр тоғасалыр от түрдентен тақсан, еннеке әтен ағырбытым күрдің регион тахымнағы қысаллағы бұхымайғы олықтанына. Орды көліғы мәсірігер бұруғойдыр ойыр отын білігін ағыз сүйшчәке кеге ұмылары сылжар. Олы иін анал иделіғы үләхеттер онына бігілік олықты ақтыра үләлілдер. Бұл неделеге саха сиригер Россия Ксаллах Бұхыға Майгыға Министер Светин амфибия сөмілеті кәлбіті. Бе 200 сөмілеті ұратыта дейін бақтыргар 12 тонналақ ууны бахан уаттарға мұт сиригер ғар. Маныққа ууны әлбәқ секцияға құттан барытын бірге бәтер өлілен барағар қықтақ. Иті күрдіғы бахары ұмыроруға күйі онна сиресті бәне әлбәті салғанар. Бурятиеттан бейхен парашютист, онна десантник көмеге кәлбіті. Кенелері өліғме луғығар бар бахардыры ұмыроруға ұппыттыра. Онтон Кин аэрологическая обсерватория як түрдөн зондировщик сөмөлөтө өрүс уңоргу улустарынан үлэлээте ол көмөтүнөн амма луугар ардагы түхэри күүрүөга. Онно уратык саллаг быхым айгерехиме билдирилибите. Ону теңе як түрдөн томпо таатты оно чурапчы улустарын согуру өттүгөр үлэлээте. Көтөр алынан кетен көрүүгө 19 салгын суутната ми агыз бөртөлөдү туханалар. Федеральный авиалиса охранатын көмө улубут маны эсе Тенге биеха кумага атан регионартан эмекалилер. Ол кудук Бурятия, он Приволжской областан жондар календар бахарга кыттан эрелдер. Бу бахарнайдар элюхме, Усмая, Томполу старгар үлэлэн эрелдер. Билгин этих, бэлэй этихпны бағара бу Ксалла Майгы тыға Элдархамыт Укаханын Бұл 11 чихлатыттан баратурар
мына нелининин ремете сырактак болорга онун бластыры баарга болгонтун ууран ону теңгүлөйлөргөр. Ағадойдың үкемескәчілер Пуонда алтан арты хинчы кейіні кітті үлеләді. Пуондаға байыннай жайы бетерәдінері бағыр бұд, инбелейкі тақсыбыт салаттар, дойду хинсырдық тыңнарын толы құрбыт байыстар, джекергеттері арас ұйтылақ дейелдер. Күн бүгінгі ері сүрбет үхінчаттан тақсы кейі күхалғатын еттілер, етінтен тоғуын бірғынын бұхардылар. Үләйттер ұшуыққа тұрурарға протеинан, анал керейхіленен, кәләскенен, істер аппаратынан қачиырға күйіскеме болалар. Анал байыннан жайы бола тура сирегер сахасириттен алта темир көлі аянныға. Техникалары тирерді республика тәғай келім координационной кейін көметінен олықтыну. Көлілері күйі тұхуғар бәйен қылақын келлер акция етінен тұттардылар. Хоғуын қоадуат байыстар бұд темир көлінен сыдамдық сүйден күйен қотын істендерден бас аналақтар томпыл ұғын жаны. Томпыттың 2-3 жеке кейі дойды туаден байыннай жайыға кірсер. Келлерге УАЗ патриотмасынаны сүрінүр тирақ кейіннені ұйттылар. Олаттар оның ағы барадуктаны тағықтарам, бағарбыттары госпиталларға үлжақтырам, бұғатын атақтардыстар оңыстың байыннай сорудақтары сетияқтырам. Анал байыннай жайыға күтті жүр олаттар бұдығар емейінлік техника еңеларға көмілесіп өт. Оның тон бағылық бұқылы бұра үсігін бұл баран кәлі. Ол баран кәлі аңын айы бейді олаттар бұдың баран көрсер, кенлерттен заяп қалар. Оның тон бұл ұс бұдығынан, бұл жаму сәрге бейді тірілтілер, болан күттіған кенлерттен кейбі заяп қалары еме толырға күхілі. Улыстыр оны тәрелтелер күттіған байыннай жайы күрдағынығыр барыта 116 техника тердиллен тұрар. Ол егер бадыраңға батылы бат, чеча суға ұстыр мочытаға соқыл маркалақ көлелері үйпіттірам. Оны сәрге УАЗ маркалақ масыналары бертелейлер. Әдді болағанда беге арас маларынан, бастықы надалақ материалларынан көмелеспі болақ бұтына, білігін беге күх бұтынан УАЗ патриот маркалақ масынаны инеки передовойға хеджар байыстар бұтығар, нүрба ұлығыттан түріттәғ жоннор бұтығар, тірердеғ бітін бағара бұт. Директор бұт Андреева Александра Николаевна бәді нүрбаттан түріттәғ, негінен бәді бір дойдылақтарын поддержкалын көмелігін бағарытын тірерттер. Техникалары тағынан пилота соқ көтер аларынан қач жерге сана күйіс түмілдер. Байыстар әделерінен қықтақ ұлыған дронлар часқа 200 километр түргеннік көтен ұғыралар. Снаряды ардық құрдық түйерелер. Оны ғынан кемен кейреге тұғыншаның аппарат ұғаты туыра көтер. Итерері квадрокоптердер балатша сыналақтар. Олиын республикаға акция білдірілінем. Жоғынақ башымы бір келім сүрінюр штаб иілер сағалыр. Бойыттар бұд көрдігілер әгер теріне медеті акцияны тәрейдіқ бітті. Ол кендер чөпчі қанны көріңін хұриялар, түхі суммалағын сұриялар, оны қантан ұлыққы өбіне ме хұриялар. Күн бүгін прокуратура әйті вопроска көмелісті бір дойдылақтарғыр беспилотный летательный аппарат атлаған үйттілер бігі көмемітінен. Оны бүгін күрутын көмелігер урбаниттар бітігер, оны апшесінің тәрілтелер бітігер, туғаннақ тәрілте халаятшыларғыр әме өңірі тағара бұд. Бұл акцияға күттігін ұлай бітір күйігі бәғіт өңі өтіні бұны дейін. Анал байыны жайығы сылдар олаттырға оның көмі тегін дұспат. Бірінен республикаттан өйгін, екейінен ұлыстарттан күйіске терақ болалар, оны апшествені тәрілтелер көқті-өқті күттігалар. Екатерина Мосова, Ильяс Ремятников, Чекускай. Сақасыры Кировской, Донецкой республикалары күтті доғырду сұйғыны тұтан арас өріттәйіқ көмені оңырыр. Бұлырын Кировскайға республика тәғі қарақ балығатын салатын арибыттара, онны әмчеттер дейін нәхленені көрбіттірі. Оның бірастыры күтірі үксі себәйі тұтан үлі салғанар. Аны бұйыл Алина Скелевая ден сестері Джакускайға стажировкаланна. Кені білейтін кәңәттен опытылан, анығы оборудованыны сатан үлелетер болан дойдутугар Донбасқа үлелектәк. Онтон қараға бербергелер оборудованыны Кировскайға беге республика бет берен тұраш. Ұлбаға ерігіттар, оны меге сүнкі үйттер анал байыны жайы күттілақтырғар анан кенсер тәрейділер. Опера онына балет театрын сығынатығар Сергей Зверев күл ола атынан театр үнкі үйттері тағыстылар. Туймада ансамбл, оны эстрады слустыра ұллан жереттілер. Білген байыны жайы болар сіргер саха сірін қоғынлара керсе сылжалылар. Кенілері республика жоны өйгір, ол егер маннық кенсері тәрейен, кейірбі түбінен байыстарға пилота соқ көтер аппараттары ұларға көмілі хілдір.
аппараттар бұд, әме бұ мобилизация түбеген бар бұттыра. Мен бейім олық бігі түрі бұд, әзейттірім бұйттірім оғылыра, бұратым оғылыра. Бір ол бұд тұттын госпиталғы ғыдан тақсан білейін кәк бітті, инвалид болын. Ол ең ұсаны мұндық ағымал бұ бәбіт олаттар бұтты, сақабыт олаттар ғар, күш көмі болар бұд, нағын адалақ жағынды бұд. Покровской Куракка айтын сыпра технологиятын колледжин бастыгы курсун усту жоннарыгар баянной комуры ыттылар. Бес күні хигар кенелер армия слуспатын сатабылларыгар уэреннелер, ол күрдік уэрек программатыгар устабы уэретті, кону кухнята баянной бәлем болу көріңнері кейділер. Манитене баянной медицина қайсқатыгар ықсаллақ бұғы майгы, онна баянной жайы услобиятыгар медицина көметін олоқтур тактической медицина көріңе бар. Солдат бәтігер, қолауыр тактическай медицина, солдат бәтігер өңің ұруқта, қолауыр аним болдағаны. Бастығынан жгут баңырғар, турнике тұрынырғар, оны тағынан обезбалывайшы уколыларғар, оны бартын хатықтақтен. Оны тағынан именно бұл напарнығар көмен ұруқта, сатыл болуқта, оны тұғайын. Білген қылғас тоқты бұл кенне бері біт түміктер чағығар керек біт. Күнден күн бері түміктер чағығар керек біт. Бәс ең 14 үйгер донор аңды дұтағы күні бәлетінер. Оның иті күн бәйе қанын берен, жон олығын ұхатар үтіу саналақтарға мақтанылар. Қан тұттарашылар күн айы тұхынжанан кеге қакөмілі үлдер. Маны сәрге селі донордары әме әлбәқ кегіне өріху елдер. Сылға итіндік көмеға сүрбет оғыз тұхынжа кеге надыяр. Донордың бағалақтар қан құтар станцияға бейтер республика тәғі бастық өмірдәғі балығаға білсектерін сөп. Республикаға, Россияға донордарған аллақ арас акциясы ұлата болар. Оны бүтін тәрілтенен тиен жон торубиятын тұғығар. Күтталылар. Сылағы бұламы 9-10 литрі. Оның ортатына ұлаққа күніне бейіқі бейінші донор кілім бара. Ол ата 34 литрені күні айын ұры тұралы. Костный москамиянтан қаралан кәрелдер. Білген 600 жа кей федеральны регистрге бағылар. Онтон түйетті тұттаран тұрардақтар. Сұнтарға келінгі кемге дұрубия қарыстабылын әйгетігер аналлағы бір аяқтарынан медицина тірілтелері әлбәқ саңа обруды баняны туханалылар. Оны тәне ұлысқа әдір специалистер тиен жон дұрубай боларын туғығар қағымнелақтық үлелілер. Күн сарсын медицинский үлеттер күннерін бәлет яқпет маныяққа жон олығын өріхігер бұ балнештай комплекс үлеттен қамнағын күтті білсияққа. В больничном комплексе тюетулахам подразделение бар, реанимационное отделение, роддом, акушерское отделение, он на хирургическое отделение, он на клиническая лаборатория бар, он тенгаваланы компьютерная томография, ФГДС, УЗИ, он на рентген кабинеттер велелер. Хирургия, реанимация отделениялар әдір специалистар әлбәқтер ұрыққұттан медицинскай сиестері дейіні істе өремет болақпытына білігін медбыраттар балылар. Қолы бұра бұ хирургияға бүтін үс медбырат күннәті ұрғақтары әмтейлілер. Екітігінші оң әтті ғылаққа үйріқпен бітер бітім. Бастанаға яқы үйрілі жүрдім ұнтарғы. Ұнтан армия баран кәт бітім, бір ғыл. Оның санитарда бітім. Құлыс балан бітем арандаршы. Хирургия үйлелі кейл бітім, тұнда үйлелі хиджам. Идевін хабүлігін, бәйім талан кейл бітім. Ити күрдік орто медицинскай персоналтан сағалан бұрасқа тие әдір әр жон дұрғобыя қарыстабылығар күхамнелақтық әппетнестіяқтық үлелі сылжалар. Анестезиолог Александр Гриц земскай доктор тұсқолынан бұйыл саңа үлелі келлі. Кене қандық бағаран әпересия тұтақ специалиға болар, оның білейті чең болара ірденер. Ағысыл үйренмедім. Онтон екіғыл ординатура, анестезиология, реаниматология. Бүтерім барам мұна дөйді бар Нюрбаға үлелі екелі бітім. Нюрбаға үсіл үлелі әтім, онына бұ ғынтарға земскай докторнан үлелі екелі. Анестезиолог, реаниматолог едеті ұрдық әтпетністі, тоғы деті жонологын бүгі ғуылталақ. Балыға комплекса тұғар анал тұсқолларынан саңа абырудыванелар кәлі тұралылара әмтәйін қачыстыватын тұпсарар. Қолы бұра наркостур, аппарат, құрттағы очығығы көрір абырудыване, онтын да атын тәрелер саңа таңылын сұлыс балығы тұралылар. Білігін үлелі сылжар персоналға сұнтардағы колледж үйінен үлелер медицинскай әделене студиянлара практикаларын кемегер көме болалылар.
мастер курс потом этого директора будет по своим комитетам реанимационное отделение по практикам для начала коллектив олосушугей себе амабиренер бардингердерен Әлбәқ білейіне сәңіні білді бейді. Үйрін қалаттақ аңнялар олығы ұғаталылар, чөлтыңылар Нүргуяна Қарчасова, Ярослав Филиппов күнтен күн. Нұтшы географический обсыстыбата айылға қарыстабылы ғараналлақ федеральный проект иккіс түхімәғін сағалады. Кеңдалағыннақ үләне өлені чостыра национальный паркаға, онна ұз ботамаға бизонлар сылжыр селдергер үдіқтыра. Бұ қамсағын бастатан тұран үйнер көлінеға сирі оту үйретерге, қарыстырға, үңірар ғойар, айылға ұраты селдерін кепсир тарғатар солталақ. Терәхін әдер ұчонайдары, ұстыжонлары, тулалы рейгені қарыстыр, растыр волонтердары түмет артта. Кенелер без қайысқанан олы хигер научный чинчиер, экологический сырдатар, экотуризмы сайынлары сұрықтақ үлені ұдықтыра. Алта студент бизонарика, питомник лесных бизонов Узботамадимар, он на территории национального парка Ленинской столбы. Волонтер-тар, бияха ховра хос үлі көмелелер, именно бастыкы эти территорияға экотропа, саңа экотропа аралдықтақ. Нолана кемдер бизонлары көріктері, веретектері, онна медиа өттін видеография, контент тұқ өттін бәлірін программаларынан жарттындықтақтыр. Бұ неделеға Россия күнігер күйарттан Россия жұруя Олег Кананенко кіндікан кукулатын тұтан тұрар қартысқаларын ұппыта. Кындыкан космической станцияға ұмын отыт күнігер прогресс ұмыз сүрбәхетті қарабылынан көппіте. Бәсейін маңнайгі күнігер кенені космонавтар Олег Кананенко, Николай Чуп, он Александр Гребенкен көрсөбіттірі. Бұ космической көтіу итінен Азия оғылыра оңылар күтілақтырғаранан видеонан итінлері сұрылары бұланынар. Куярға тейбіт кындыкан кукула оңылары болбатақ, кене қотығы норуаттары үгестерін мәңес ғынастырын бәлейте болар. Бәсейін 12 күнігер ұсалдан ұлу ғын дүпсін әлігер Иван Жырков атынан космос онна авиация түмәлі тәрелебіте бейін сыллақ өрігөйдөғы білөйін білеті әтілер. Бәле тәрі әхінетінен нәхілек ұғығын ұстылар. Сихили Владимир Капырин білімне өт сүжеті. Сасырдаттан бөлік кири артығыр, чәчір төлбе сірігер, жан сіргер дәттен тауырға мұстар. Дүсінәғі Иван Данилович Жирков атынан космонавтика онна авиация түмәлін тәрілді біте, бейін сыллақ үрігейдің юбилейін, бір дайдылақтыра үйерін көтен тұран беретілдер. Үйерілік тәрәйін Иван Данилович онна Анна Петровна Жирковтар атырынан авиацияға онна космоскан аллақ үскевер арылытынан сағаланар. Бұл үскевер бір меғанық бар сөптіқ өйді бүлі берер, қолуыр, маңына қолуыр. Самолет тетіққа хамулет бар, вертолет тетіққа вертолет бар, ракета тетіққа ракета бар. Ол еген бұл бігі музей бір атадағаны музей авиации и космонавтики дені. Ол ата авиация ме бар, космоса ме бар. Оғы үтчеті етігі ұлақан суалталақ. Бұл үскевері оңыр бұттырын, сүрдіғын өрін тұрамын, бұл әдер ұлқын көліне ұтсаттарға бағыры әметті дөсі дағыны бұл әйнікі бігігіне еппет, өреппет ұшыталылар бұд, бір көліне ұшыталылар бұд, Анна Петровна бұлына ұйбан Даниловыз кересіптерігер кенелер құрдық. Өйді сыналақ, кенелер құрды дойдылырған, түрәбіт дойдылырған бәрінілі ажан болы, ұлы аталылары болырден. Оны бұл іске бері көрі қарайы ғыжалдырғар, ғығып баттырғар, өсті да сайды, чекері тұралдырғар бағырға мәтем. Жоры күн текіретті ласқа, үрігөйді күн чәрсетінен ұтылыр ғыққа салғанар. Манна ұғық алғығын серін тоңын көмегер, бастықы қомыстақ аэродомттың көппіт, аңдыва көтер ал, арасығы онына сақа серін балақтарын тәлімнетен ұғықты сірге, мұстығы жоны ғардали ұғығынан ұруйду әрінге көтер. Салғы космонавтика онына авиация музейін, үйен ардақ юбилейінің бой кеғыл өлеспейт, күз көме болбұт, бастың ұжыталарға нағарадалары тұттараллар. Түмел арас сылдырдағы эскурсоводтара, күрғы қоғылыру, әғірді тұлы әтен тұран ұшыталарын Иван Даниловихы ерәктік ақтан санан ағалдар.
беги, кем тут обострюш стал быть, Иван Данила Жирков, Сахасер Сутюля Кучтала, вот тут тосыл стата, кенчарит чаты итиге, юретиге, бетин, баға өттінен тәрейбет, космонавтиконный авиация музея, сүрдең әлбақ өтчаты итен үйерді тағарды. Уху кілінгі округка итенне Сахар Республиктер соғыток космонавтика онны авиация музейгар ағыст тұнынчыстан тақса экспонаттағы белдер. Білеген кене бағлай-бағлайбіз некейпіріп күлімюр атынан оғыны әбей өріқті әйін технопаркатығар нұнлыққа месті берілден күбылдан тұрар. Туғынан сир берілден саңа деті тұлылар кеме олдес бұтын кен береме әріндейір. Владимир Капырин, Петр Агынов, Саха Телевидените, Күнтен Күн. Аммаға олонқы үрің тұнағы ғығар бәлемнені үлеті түміктүр беті кекелі. Бүкіндерге түхілгеға ғығар репетицията сағыланна. Онына түхінчаттан тақса амма жоны сәргеті күттіңі ұлыға. Кенелер көрәтшілерге ұраты іс қоғаннақ, театрализованнай көстіңі, культурнай, спортивнай тәрәхіне білемнен ғылжыттары көрсеқтірі. Олонқа өрің тұнақ ұйығар дере ағойық қынуққалы. Анон бүкіндерге амма жыны сәргеті ұйтылылар бары субуатуңдықтарға көқті өқтіп тақсалылар, ұйық ағылытығар күттарға мұстылылар. Тірәйінгі жоқызғы қораттан саға сиірке олонқа театрдар нартыстыра, культура колледжін ұстуджуанлара, онна амма луғын ұлықты оқтыра барыта тұғыншаттан тақса кейі күттіңі ұлықтыра. Ұғық сценарин Сахар Республикатын культурадын үкелі құлығыты бейет Саргыланы Гольдерова Саргы Куа білімнәді. Ұғық сүрін чағын режиссера Сергей Растаргуев салаячылақ Сақы Сиркетін артыстыра театрилизованы көсті ұраты іс қоғауынын қаз бірге көрі өтшуге тердер бағасын алақтыр. Ами интересный уроки, а дарбо сирка, крути хайскала, сирка жанр нам хайскала, и уроки вот открытие вот это представление будет, алгоритмы, барто бо агалита интересные уроки будут, арендах. Он это был самый сирин, камилляй чудер будет. Аммалық тақтыра, оғылыр, оғын жаннор, үтчаттар, оның нәрелі біт кенлергері. Амма жына сәргеті алынқа ғығығар бұқа бары көқтіяқты күттарға ұңыстылыр. Репетицияға анан менен хилеттерден, ұры үмкі ансамбылыра күнін кейрен үрдіктен алыран білімненәнділер. Автобус тағар. Хәп чағынан репетициядан чағынан бұртыншы бәтік маршрутынан тағын. Олар дәчеттік репетициялын әжалар. Ас өліттінен қатшығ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 
күрәхтерілліға. Анутағынан спортивный программалар әме бар болуқтыра. Уратылар кепсит болаққа беға білден тұрар бұ олыңқо персонаждарын көреғын үйтап өт, Федо Федотович Потапов адынан ден аттан тұрам мұд, бұ оның көстей болуға, ол көреғын үйттен әме бұ басты күгін түйет жастан бұ кәннеке ғылларға көсті әғоле барды, Михаил Михайлович Носап, Сақан Родын Худо Хүнюға беге кен тұтты өт кені бұ қарттыналарын тілінлеріге нәйлектепі бір масадар үлілі әд картината, он на вот или бичах чита ден костюхтах поладе, он тут один же театрализованный джихую гнам тарых пыт. Билген түйілгеға тұту бары өледірі мүрюеннері қаз бірден елек өлжеттері көрсір ұрғатын оңыздыр. Нәлек ұлықты ақтыры үшілері кетінділер, тәліттәттен әр жондарын барларын ұлаттамы тұтты бұғы өтінік бір әдегенден оңырды бұт. Оны тұтты бұғы раскатер, маскатеріме әлек күтіргіттерін а Бігігі болғана, аман ақырын әлігі әтпан білі ұлығын, онына абай ұлығын көсіқтақ біт. Осы әгідеті сүйіс ағығын чекей ұлықтақ. Мәбе қыспыт бүгін бүті өқтәқ, көрі біт бүгін бүті өқтәқ. Оны теген әтіп бүгін отучы болан керен қырасқылы хеджі біт. Бігі қоты ұлыстыры күсі біт. Өмекөнтен әтті 12 кекелер баланынар, онына мамал ұлықтың 11 кеге. Әр жандар боламыд, бұл тоқчаран түйілгетін ауырды бұд. Субботник тәрі әммет, бұл құрттан әр жандар мұстамыд керәммет үш күн егер бітерді бет. Онтан бұл ана бүгін, күн бүгін бұл керен ғардар бұл кәлендер. Оан ағыз керен ғар кәлен бары бұл күштақты краскаламыд, бүгін үлебітін тұттырық бұд. Субы күрдік ұлыңқы ғыға үрдік тірәхін нәқтік ағарығар, ұғылжыттары, доғуя, сыңынан бараларығар, амма жыны сәргеті санааларын ұраны, күйістерін қолбан, үлелі қамсы сылжалар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха Сире, Күнтен Күн.
Республикаға ағанырар неделі түмеге субы күрдік, үрін тунақы қықтарынан ғырдалибет, эфирге күрсе қадері.